Хәзер укыласак, тәбрик хатын тыңлар өсөн экран алдына Тулабаева Аскарова Гөлнара Рәфкать кызын сакырабыз. Безнең һөйкеле кызыбыз, һеңлебез, иң бәләкәсебез матур мизгелләрдән бере Суак көз көне 1990 елның 9 сентябрендә Баймак районы Төркмән авылында гаиләле өченчесе булып дөньяга аваз алды. Мәктәп елдарынан һоң Башкорт дәүләт университетының Сибай филиалын тамамлап, Башкирэнерго оешмаһында бухгалтер вазифаһын башкара. Әле көндә кияүбез Илсур Ханиф улы Тулабаев менән Сибай калаһында матур итеп дөнья көтәләр. Камилла Сафина исемле кызлар тәрбияләйләр. Газиз кешебезнең тормышы хоклангыс та, бәхетле лә булуын курланып әйтә алабыз. Һөйкелебез Гөлнара Рәфкать кызы эшендә намыслы хезмәткәр булһа, өендә уңган хуҗабикә хәләлифете өчен яраткан катын, балалары өчен ян атып торган хәстәрлекле әсәй. Ярдәмсыл, талапсан һәм гадел. Шул ук вакытта ябай булуы менән дә хезмәттәшләре, тугандары арасында олы ихтирам казана. Изге күңелле, алсак, кунаксул булуы менән безгә лә өлгү булып тора. Гөлнарабызны туган көне менән котлап, һаулыктың, кырыс тайныклыгын, гомердең озынын, эшләрнең һәр вакыт уң, тормышның ырыслы, котлы булуын теләйбез. Киләсәктә лә парганатын тормыш юлдашың менән кулга-кул тотынышып, именлектә яшәгез, кызларыгызны парлы итәктә үстерегез. Тормыш юлын тик бәхет куаныстардан, аяз көндәрдән генә торһын кадерлебез. Тугандарыңдың хөрмәтенә, якындарыңдың шәфкатенә төрнеп яшә. Күңел бүген һәр сак аяз булһын, ситләп үтһен һагыш борсулар, ныклы сәламәтлек юлдаш булһын. Унан кыйммәтрәк нимә бар? Туган көнең байрамың менән ысын күңелдән һине котлайбыз. Сәламәтлек, шатлык, куаныштар, күңел тыныслыгы теләйбез. Юлдарыңа ак бәхеттәр яуһын, шатлык балкып торһын йөзеңдә. Кайгы хәсрәт һине урап үтһен. Шул теләктәр бездән күҙеңә тип, иң изге теләктәрен һеҙгә тормыш иптәшегеҙ, ҡыҙҙарығыҙ, ата-әсәйегеҙ, өләсәйегеҙ, Хәйбулла районының Аҡъяр ҡасабаһында йәшәүсе Торонтаевтар ғаиләһе Өфө ҡалаһында йәшәүсе ағайығыҙ Айнур юллай. Хөрмәтле Гөлнара Рәфкать ҡыҙы, яҡындарығыҙҙың изге теләктәренә беҙҙең ижади төркөмдә ҡушыла. Һәр атҡан таңға ҡыуанып, яҡындарығыҙҙың күңел йылыһын тойоп, ҡәҙер хөрмәткә төрөнөп ғүмер итегеҙ. Киләһе йыр фәҡәт һеҙҙең өсөн. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Кешелекте дауам итеүсен, инде дөрөҫ һүҙҙәрҙе әйтеүсен, йөрәгенә һыйған бар ғаләм, ни булғанын ул алдан белгән. Асылмаған ҡалын бер китап, кем өсөндөр һорау табышмаҡ, кем өсөн ул ҡояшлы яҙ, бәхет асҡысы һәм һөйөүна. Ул ҡатын-ҡыҙ тылсым яҡтылыҡ, ул ҡатын-ҡыҙ сәскә матурлыҡ, ул ҡатын-ҡыҙ лайыҡ хөрмәткә, лайыҡ беҙҙең мөхәббәткә. Ул ҡатын-ҡыҙ тылсым яҡтылыҡ, ул ҡатын-ҡыҙ сәскә матурлыҡ, ул ҡатын-ҡыҙ лайыҡ хөрмәткә, лайыҡ беҙҙең мөхәббәткә, мөхәббәткә. Ул кемдерҙең ғәзиз балаһы, кемдәрҙеңдер ҡәҙерле әсәһе, матур ҡыҙы, һеңлеһе, апаһы, ғаиләлә тормош тотҡаны. Яратып, ҡәҙерләп, хөрмәтләйек, иң матур һүҙҙәрҙе беҙ әйтәйек. Байрам булһын һәр бер көндәре, оҙон булһындар ғүмерҙәре. Улар кәрәк беҙгә, бик кәрәк, йәшәү нуры тормошта терәк. Һөйөү наҙарына ураусы, матур киләсәкте юраусы. Ул ҡатын-ҡыҙ тылсым яҡтылыҡ, ул ҡатын-ҡыҙ сәскә матурлыҡ, ул ҡатын-ҡыҙ
Тормошта тәмләп үсәмен, күңелемә йыйып барам дөньяя мен. Йөрәк менән яшәйем, бер нимәгә лә бирешмәйем. Юлда шатлыктар, бәхеттәр өләшә.